Hi guys, nabonchauvin chibai. Tuni khoa isei diu ahile fridge chungchang gasei utin, fridge nei nahi ahile, fridge mang nahi ahile, nang dinga hiche video hi poimo ahi. Hichu gaheu hite. Tumasang jep chun Punjab gam a hin fridge jeh in mi insung khat na mi gup in thina ato lo uvin. Ipi jeh a ato ham ti ahile, compressor khu pohkeh ahi. Hijeh a chu hiche ho tobang ho a kona chu ikivendoh theina diuva chomcha tips kahin peh ding ahin, hijeh chun hiche ho hi ana jui u hite, idam thei, ibitna diuvin. Number 1, fridge hi nanei a ahile, nakoi tengle bang toh tahi natamat lou ding ahije. Bang toh kimat lou ding, ajeh chu compressor khun hui angaichat. Hiche hui angaichat khu amu lou ahile pohkeh thei. Hichun bang a kona khu inch 5, inch 6 ma kikah a koi teitei ding ahije. Chutengle na fridge chu agit ding banga loma ging louva, ahat val tenga ahijongle nangman mechanic ho ana check sah teitei in. Ajeh chu toset to a kona hoi theina dingin. Chutengle achaina in gasei u hite, fridge a kona tui hung longdoh ho a kona khu kikangse ding ahije. Ipi jeh inem itile tumasang jep chun mi khat chapang khat hi hiche tui hung doh ho aga khoi khah jeh chun thina ato lo ahi. Ipi jeh ham itile hiche fridge khu a kona tui hung longdoh ho a kona khu current che mat thei ahi ti jong hi geldoh angaiyin. Hiche current khu tui ho khu ajui kha ahile tui ho khu khoi jeh a kisuhkhah thei ahin, hijeh chun fridge a kona tui hung doh ho a kon khun kangsel te ti chu igasei u ahin, hiche tip chomcha kipe ho chu poimo tah imacha hilou. Min ija sei lou ahin, hinla ikiven theina diuva hiche hi video hin kisem ahin, inam sung uva mipi hon ihet uva ikiven theina diuva kahin sem ahije. Chule hiche video hi Facebook a navet hi ahile follow neibolpeh in lang, page hi. Chutengle YouTube ma ve nahi ahile channel hi subscribe neibolpeh in lang, chule share neibolpeh uvin ti hi kahung taona nom e, kakipah e. Thank you. Tata, bye bye.